and that's the body, and उनका एक अलग से standard है to measure intermodulation distortion. So this is another kind of distortion that audio precision generates on your amplifier. And आपको शायद लगेगा ये बहुत ये level बहुत कम है, but if you can see that we get more and more, our ears get more sensitive to distortion, and intermodulation distortion जो है कम से कम even if a 0.002% or 0.003% हमारा कान जो है उसको pick up कर सकता है. You can kind of pick it up. So it's not something that, although it looks a very low in value, it's something that is to be considered. And again, a good design amplifier will make sure distortion is minimum. Slew rate is something जो हमारा output है वो कितनी जल्दी बदलता है. अगर हम इनपुट में बदलाव लाते हैं तो आउटपुट कितनी जल्दी बदलता है. एंड टिपिकली इन वोल्ट्स पर माइक्रोसेकंड, मतलब you want the output to measure or to kind of to change as fast as possible when there's a change in input. And in large जो आपका high voltage amplifier, high power amplifiers में many times the output cannot keep up with the input. मतलब input change होता है but output cannot change as fast because it's got amplification. And you can see ये जो B area में जो हमने amplifier use किया है, जो छोटे signal के लिए हम लोग वो उसका output change हो रहा है, it may be sufficient, but अगर उसका output power demand requirement बढ़ गया, maybe the time difference, time of change is a lot more. So something for a good well-designed amplifier, and again for a good wide bandwidth, it's again all interconnected. I'm going to come to frequency response of amplifiers, but a well-designed amplifier will have a good slew rate of a good wide band amplifier with a good good design would maybe a class H design. उसका अच्छा slew rate would be between maybe 30 to 40 volts per microsecond. तो ये again I don't want to get into too much detail since we are short on time, and repeatedly we've just been overshooting time. So something that everyone wants to know about is damping factor. Damping factor अगर एक summary में अगर मैं बोलूँ आपको, it's something that you shouldn't be worried about too much, because a good well designed amplifier damping factor के बारे में हमेशा ध्यान रखेगा. But damping factor in short is your load impedance, which is your speaker, and divided by your source impedance, जो कि amplifier का source impedance है. And how you calculate that is another topic of discussion. But typically जो आपके well designed amplifiers का जो source impedance है, जो output की तरफ आप देखेंगे, is usually between 0.01 and 0.01, 0.02. इसका जो problem है is that as frequency rises, आपके output stage में आपके inductive circuits है, आपके capacitive circuits है. There are a lot of inductive circuits and capacitive circuits on the output stage. So at the same frequency, an amplifier with higher damping factor, अगर एक दो amplifier है, अगर एक same frequency हम use करें, an amplifier with a higher damping factor, like I said, in the cone you need to damp the mechanical vibrations of the cone, right? So जैसे ही this becomes very instrumental and low frequency woofers, हमारे low frequency woofers में आपको मालूम है हमारा cone काफी ज़्यादा move होता है आगे पीछे. And think of it in a way that आप you're using a microphone or you're using something which has a very low source impedance and terminating in your mixer which has got a very high impedance. So in a way that it's kind of controlling, it's helping to damp जो आपके loudspeaker का vibrations है, or in terms of restoring force of coming back to its original centering position, or controlling the restoring signal. जो there's a current, आपके speaker में current जा रहा है, which is pushing the speaker towards one direction, pushing it back and getting it restored back to normal, is something that you're trying to damp it. You're trying to kind of prevent this excess ringing kind of sensation. And जैसे ही आपका damping factor ज़्यादा है, उसको वो speaker के cone को आप वापस एक to avoid that blurred sound, या आपका speaker के एकदम boomy sound को prevent करेंगे, ringing sound prevent करेंगे, अच्छा amplifier which has a good damping factor would provide better results. But again,
many manufacturers, and on the next slide, अगले slide में आपको दिखाने वाला हूँ, बहुत से बड़े-बड़े manufacturers, they don't specify damping factor, and the reason is आपका जो स्पीकर है, बहुत से लोग मेंशन करते हैं कि मेरा डैम्पिंग फैक्टर 2000 था. अभी डैम्पिंग फैक्टर 2000, व्हाट इज द लोड? आपका जो लोड है, आपने स्पीकर कितने ओम्स का यूज किया, आपने 4 ओम का यूज किया, 8 ओम का यूज किया, 16 ओम का यूज किया, वो कभी बताया नहीं है. Maybe they use even a 32 ohm speaker. That means I'm having a 32 ohm speaker with a 0.01 source impedance. और ये जो 0.01 का सोर्स इम्पीडेंस है, इट्स ऑल्सो एट अ फ्रीक्वेंसी वेयर द सोर्स इम्पीडेंस इज वेरी लो. हमने देखा है कि हमारा जैसे ही फ्रीक्वेंसी बदलते रहता है, देयर इज इंडक्टेंस एंड कैपेसिटेंस एंड रिएक्टिव कंपोनेंट्स इन्वॉल्वड, एंड दैट्स गोइंग टू बी चेंजिंग विद टाइम. सो बिकॉज ऑफ दैट योर सोर्स इम्पीडेंस इज गोइंग टू बी चेंजिंग. नाउ यू डोंट नो एट व्हाट फ्रीक्वेंसी वाज दैट स्पेसिफाइड एंड हाउ इज इट गोइंग टू परफॉर्म. अगर एक फ्रीक्वेंसी पे ये बहुत ही अच्छा फिगर है और 32 ओम का स्पीकर के ऊपर हम 32 ओम का स्पीकर यूज कर रहे हैं. So a damping factor specification, specified saying that it's so high and it's it must be very good. And I've seen amplifiers with a lower damping factor sounding better on low frequency compared to amplifiers with a high damping factor. So it's something that आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं. You don't need to kind of worry too much about it because a good manufacturer, a good brand with reputation, आपका कुछ कोई भी अच्छा brand होएगा with reputation, they don't mention it. And I can show you that on this technical note of Lab Group, and where they say that there's a it affects a lot of it influences a lot of factors. आपका passive crossover है आपका. So if you have a passive crossover, the reason why they don't use passive crossover for low frequency, right? Because now the loudspeaker is now seeing आपका loudspeaker, which is the load impedance, versus the source impedance, which is your passive crossover, and आपका passive crossover का source impedance is no longer as low as the output stage of an amplifier. आपके amplifier के output stage के जितना कम नहीं है. तो इसके लिए आप कभी भी woofer या subwoofer के लिए कभी भी आप देखेंगे किसी ने coil नहीं लगाया, because वो coil लगाने के बाद वो damping factor काफी drastically कम हो जाता है. And it starts, you feel, आपको लगता है कि ये sound इतना मजेदार नहीं है. And then the second thing is that it's, you're losing a lot of energy in those coils and in that crossover network. So that is one of the reasons why you don't see आप low frequency में कभी भी आपने has anyone wondered why don't आप हम लोग 2A box में जो हम लोग उसमें एक passive crossover network लगाते हैं, हम लोग ये सब electronic crossover जैसे कि Behringer का 3400 या DBX का 234 या प्रोसेसर लगाते हैं ये 260 या मरानी का DPA 260, वो क्यों लगाते हैं? Why don't we just put a coil inductor और crossover लगा के why don't we just connect a subwoofer? And उसका main reason is this, that it doesn't damp the vibration of low frequency that well and starts heating unnecessarily, and उसका performance में आपको immediate नजर आता है. So it's something that you guys can take a screenshot and read about it, or I can show you what they have done. So and even they've said कि Lab Group in जैसे बड़ा amplifier, if I just before the last two slides, if I just open a spec sheet, let's say the PLM 20K44 is one of the world's most powerful amplifiers in the world. And if I quickly move down उसके specification sheet पे, this is one of the most ये सबसे it's one of the most respected one company since I've been respecting for years. And you can see इसमें कहीं पे भी they don't mention damping factor, so it's not a specification that you should be worried about. So आप देख सकते हैं कि अलग-अलग models है और उन्होंने देखा है कि 2 ohms पे it's limited. Let's say I'm just looking at the PLM 20K44. So if I'm just doing this part of amplifier specification, it's saying at 2 ohms इसका output है 4400 watt. At 2.67 ohms, connecting 3 speakers of 8 ohms in parallel is giving you 5000 watts. Now, why is it limiting it to 4400 watts? Is because probably the input, the load impedance is quite low. आपका जो impedance आप लगा रहे load कर रहे हैं वो बहुत low है, which is drawing a lot of current from the power supply. To prevent that and to prevent thermal excess thermal buildup, आपका amplifier का ज़्यादा गर्म होने की वजह से they are restricting it to maybe 4400 watts at 2 ohms. So they know that you're not going to operate it below 4000 at 2 ohms, and so
इसका minimum load impedance is 4,400 watts, but you're seeing their maximum value is at 2.67 ohms. So अगर आप 3 speaker parallel में connect करेंगे, that's when you're getting 5,000 watts. And again, at 4 ohms is 4,400 watts. ये 8 ohms is 2,300 watts per channel. 16 ohm is 1150. And अगर आप you can connect your high impedance 70 volt या 100 volt का speaker आप लगा सकते हैं. They have the provision to connect that because with modern transistor designs, it's very easy to design a circuit which we'll get to ये high impedance circuit क्या है, we'll get to that really quickly. And again, this is all channels driven. You can see out here ऊपर लिखा गया है बहुत clearly कि ये सब channel driven. Let me just mark it out. It's showing you that all channels driven. Now the single, अगर आप देखेंगे इसको single channel driven में आप देखेंगे 2.67 ohms में और जो 5,000 watt था is jumping to 5,900 watts. It's giving you much more power per channel. So a good manufacturer will give you everything. It's giving the peak output voltage and is यहाँ आप देख सकते हैं इसका total harmonic distortion दिया है 1 watt के ऊपर, and then again the harmonic distortion at 1 dB below clipping. Dynamic range दिया गया है. Dynamic range is the ratio of the loudest or the largest part to the softest part of the amplification signal. Channel separation we'll get into crosstalk, and we'll just talk about frequency response, and we don't want to talk about intersample rate because we're not using a digital amplifier right now, and propagation delay. It's using some digital processes, so it's going to have some delay inherently. So, and again, if you want, I can kind of if I just show you guys, let me just close this. And open maybe, either again, a German manufactured, it's a DNB D80 amplifier. Again, सबसे अगर amplifier, सबसे powerful amplifier दुनिया में देखेंगे तो वो Lab Group and PLM 20K44 है. And then it comes to D80 amplifier. And if I just zoom in out here, you'll see कि उनका जो D80 amplifiers के वापस उन्होंने damping factor नहीं दिया है. मतलब दुनिया के सबसे top manufacturers या top production companies उन्होंने damping factor के बारे में ज़्यादा सोचा नहीं है. And again, it's something that I would say that you guys don't need to worry about because it's any good manufacturer is not going to stress too much on it because in the end, this specification can be colored easily. आपका ये specification बहुत अच्छी easily color किया जा सकता है. So, and again, the frequency response of amplifiers you can see is across a wider frequency spectrum. So you can see it's quite flat. A lot of people may ask that why do we need an amplifier with a frequency range more than 20 hertz to 20 kilohertz? Why is it going beyond? So instruments would have a fundamental note, and even though we cannot hear beyond 20 kilohertz, they would provide harmonics, and those harmonics are not just restricted to 20 kilohertz. आपका जो भी instrument आप बजाते हैं उसका एक fundamental note रहेगा. Fundamental note का अलग से उनके अलग अलग harmonics होंगे, और वो harmonics जरूरी नहीं है कि वो 20 kilohertz के अंदर रहेंगे. वो हमेशा वो कुछ trembling or something would go up to 30 kilohertz or provide a harmonic at 30 kilohertz. ये 30 kilohertz को अगर हम filter करेंगे, it introduces a kind of void in the whole frequency range. So that void, which is जो एक vacuum बनाया जाता है क्योंकि हमने इसको filter किया है, निकाला है frequency range से, and that void needs to now be filled up. Now, what it gets filled up with, it's called a slew introduced SID. It's something called a slew introduced distortion. SID is another kind of distortion. So that's the reason you'll see amplifiers, aapka, typical stereo hi-fi amplifiers have a range of, I think, between 10 hertz to almost 60 kilohertz or 80 kilohertz. And that's the reason that they have such high frequency range, because they want to make sure that the harmonics are present in the signal, and how we limit it later is another story. But at least the
signal structure remains the same. So that's about frequency range. And again, signal to noise ratio, आप देखेंगे कि अपना noise is better than 90 dB or something, which is saying कि आपके amplifier में जो आपका noise है is 90 dB below the signal level. So anything that is signal to noise ratio, it's kind of showing a higher signal to noise ratio is going to be talking about saying that the signal is much above the noise floor. And you know, what is the good figure? Anything about 80, 90, 80 and 90 dB के ऊपर signal to noise ratio is an excellent figure. And so crosstalk is one more thing that I want to talk about. Crosstalk is what is the effect जो हम एक सिग्नल को एक एम्पलीफायर के एक चैनल में, सपोज अपना 2 चैनल का एम्पलीफायर है और हमने देखा है कि करंट इज जनरेटिंग अ लॉट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. सो वी हैव सीन दैट करंट इज जनरेटिंग अ लॉट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. उसकी वजह से हमारे अलग अलग कंडक्टर्स है, हमारा पीसीबी बोर्ड है, लेआउट है, उसके अंदर वापस वो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से वापस करंट इंड्यूस हो रहा है. तो हम लोग को बहुत से सिग्नल्स मिल रहे हैं जो इंटरैक्ट करे पूरे सर्किट के अगेंस्ट. सो हमारा डिजाइन अच्छा ऐसा होना चाहिए कि वी शुड गेट मिनिमम क्रॉसटॉक. तो क्रॉसटॉक से क्या होता है, अगर हम चैनल ए में कुछ इनपुट दे रहे हैं, फॉर एग्जांपल आई एम गेटिंग, मैं एक लो फ्रीक्वेंसी का सिग्नल चैनल ए में दे रहा हूँ, वो उसका लेवल चैनल बी में कितना मेरे को नजर आ रहा है, दैट इज नोन एज क्रॉसटॉक, बिकॉज मैं इनपुट चैनल ए में दे रहा हूँ बट आई एम गेटिंग दैट इफेक्ट इन चैनल बी टू सम एक्सटेंट. ऑफ कोर्स वो इतने बड़े लेवल पे नहीं होगा, बट इट इज गोइंग टू बी एट अ वेरी वेरी लो level, but still could be significant, because आप देख सकते हैं कि अगर ऊपर वाले ग्राफ में जो हमने मेजर किया at 1 kilohertz, अगर हम you know red is channel 1 and blue is channel 2, अगर हम चैनल A में अगर रेड सिग्नल दिए 1 kilohertz का सिग्नल, फिर भी हम लोग चैनल B में ऑलमोस्ट -60 dB लेवल तक आता है, मतलब वो हद तक हमेशा हमारे पास है. सो दिस इज समथिंग दैट वुड बी ऑफ कंसर्न, बिकॉज अगर मैं एक चैनल से HF चला रहा हूँ और दूसरे चैनल से लो फ्रीक्वेंसी चला रहा हूँ, सो मे बी माई लो फ्रीक्वेंसी एनर्जी इज क्रॉसिंग ओवर टू माई हाई फ्रीक्वेंसी एनर्जी, जो हमारा सेकंड चैनल पे मैंने HF का कंप्रेशन ड्राइवर कनेक्ट किया है. सो माई चैनल 1 is getting connected to channel 2 is leaking into channel 2, and that's what you call as crosstalk. So that's something we don't want. And again, what we use for input is common mode rejection ratio. Common mode rejection ratio में और is basically your balanced input, जिसमें XLR. So XLR में ये आप देख सकते हैं pin. The main idea is that X is for ground, L is for live, जो आपका live signal है, and XLR. So pin number 2 is live, pin number 3 is return. जो आपका negative signal जो return है, that is on pin number 3. This is what happens in a balanced signal. Now, why we stress on using balanced cables is because जो ये दोनों सिग्नल जो पिन नंबर 2 और पिन नंबर 3 पे दिए जाते हैं, they are both inverted in polarity. So what happens is that जब आपका लंबा केबल रन है और उसमें सपोज ये आपका पावर सप्लाई का फ्रीक्वेंसी का इंडक्शन हो गया, हमने देखा है कि any current is producing a magnetic field, and that magnetic field is again inducing current in other conductors. तो crosstalk जैसे एक एग्जांपल है. So इसमें क्या होता है कि we are supplying the same signal in reverse polarity, pin number 2 और pin number 3, और pin number 1 को हम ground कर रहे हैं, and उसमें at the input stage what we are doing is हम दो signals को subtract कर रहे हैं. तो जो भी हम या कुछ इंड्यूस हुआ रहेगा वो दोनों केबल लाइव जो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों केबल में इक्वली इंड्यूस हुआ रहेगा. तो जब हम दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, जो ऑपोजिट पोलैरिटी में थे वो ऐड होंगे, और जो भी नॉइज इंड्यूस हुआ है, कोई भी हम है या बज है या कोई भी इंटरफेरेंस है, वो इंट्रोड्यूस किया गया रहेगा. तो उसकी वजह से यू आर गोइंग टू बी हैविंग you can eliminate your hum or buzz with using good cables and well shielded and balanced cables. And then again आप देख सकते हैं कि input stage में हमारे दो resistance है, तो you have the input impedance is going up because you have, अगर आपका unbalance में अगर आपका 10 किलो ohms का unbalance मतलब आपका खाली पिन नंबर 2 और ग्राउंड के बीच में सिग्नल है, और पिन नंबर 2 और पिन नंबर 3 दोनों को शॉर्ट किया गया है, तो पिन नंबर 2 और 3 और ग्राउंड के बीच में 10 किलो ओम का
इम्पीडेंस आपको दिख रहा है, अनबैलेंस में आपको 20 किलो ओम दिखेगा. सो एंड दैट काइंड ऑफ उसका इनपुट इम्पीडेंस और बढ़ जाता है, एंड दैट्स इन अ वे यू हैव बेटर loading for your input to your input of the amplifier. So that's input this thing. And last I want to just touch on constant voltage amplifiers, जो कि बहुत से लोग इंस्टॉलेशन में चेक करते हैं कि there are constant voltage amplifier जो भी 100 volt amplifier है, and what is it used for. So basically जो हमारे लो इम्पीडेंस के लोड्स है, जैसे कि स्पीकर लोड्स 4 ohm या 8 ohm, इट हैज़ अ वेरी हाई करंट, जो कि हमारा करंट बहुत ज़्यादा है. हाई करंट होने की वजह से और उसमें एक हीटिंग इफेक्ट आता है, मतलब सिग्नल लॉस काफ़ी ज़्यादा होता है बाय द इक्वेशन ऑफ I² into R फॉर दोज हू नो ओम्स लॉ. तो करंट को कम करने के लिए हम वोल्टेज को बढ़ा के वोल्टेज को कांस्टेंट रखते हैं. जैसे कि हमारे पावर डिस्ट्रीब्यूशन आपने देखा होगा टावर्स में, वो सारे पावर डिस्ट्रीब्यूशन के लाइन वो एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर से हम वो पूरे केबल्स को 230 वोल्ट से ऊपर करके you make it take it up to 400 or 6, a much higher voltage, और वो 400 वोल्ट को वापस वो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर करके हमारे घर में जब आते हैं वापस 230 वोल्ट करते हैं, क्योंकि कम वोल्टेज में हमारा करंट और या सिग्नल लॉसेस कीप गोइंग अप व्हेन on lower voltage system. So इसकी वजह से we use higher voltage constant voltage amplifiers, and we use a transformer जो on the output to kind of raise it and make it a 100 volt output, and वही speaker की side हम लोग वापस एक transformer use करके we bring it back down. So it's useful. जैसे कि हमारा बड़ा होटल है या बड़ा एयरपोर्ट है जहाँ स्पीकर का केबल बहुत लंबा जाना, उनको जो बहुत लंबे डिस्टेंस तक जाना है, वो पॉइंट पे हम लोग ये कांस्टेंट वोल्टेज एम्पलीफायर यूज करते हैं. वी आर यूजिंग delivering output power over 100 volts, or Europe or the US would use 70 volts in that case. So just quickly going through, constant voltage systems refer to networks of loudspeakers which are connected to an audio amplifier using step up and step down transformers. उसके step up और step down transformers है, and उसका पावर लॉस केबल के ऊपर कम करने के लिए ये एप्लीकेशन किया गया था. ये 70 वोल्ट या 100 वोल्ट या हाई इम्पीडेंस सिस्टम से बहुत जाना जाता है. ये ईच स्पीकर का जो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है उसमें सिंगल टैप दिया जा सकता है या मल्टीपल टैप दिया जा सकता है, वेयर यू कैन हैव फॉर डिफरेंट पावर रेटिंग्स, एंड देन ट्रांसफार्मर्स विद वेरियस टैप्स. वो आपके इंस्टॉलर को ये फ्लेक्सिबिलिटी देता है कि वो आपके लेवल स्पीकर से लेवल जो है ऊपर या नीचे कर सकते हैं. एंड जो आपके स्पीकर्स है, बहुत से स्पीकर है विच हैव अ बिल्ट इन ट्रांसफार्मर एग्जिस्टिंग, एंड जो आपके जो स्पीकर्स है वो हमेशा पैरेलल में कनेक्ट किए जाते हैं ये कांस्टेंट वोल्टेज सिस्टम में. एडवांटेजेस, इसमें बहुत से स्पीकर्स हम कनेक्ट कर सकते हैं एक ही एम्पलीफायर से. डिफरेंट साउंड प्रेशर लेवल टारगेट कैन बी अचीव्ड while using still a single amplifier. इसमें ये बहुत ही it's a lot lesser expensive, जिसमें वोल्टेज स्टेप अप है और करंट कम है. उसका वायर का केबल का गेज भी कम यूज करने की ज़रूरत है. इसको बहुत इजीली एक्सपांड कर सकते हैं और अलग अलग जोन में हम इसको अलग वॉल्यूम कंट्रोल भी दे सकते हैं. डिसएडवांटेज बहुत है, तो उसमें रिप्रोडक्शन, आवाज़ का रिप्रोडक्शन इतना क्लियर नहीं है. हाई फ्रीक्वेंसी लो फ्रीक्वेंसी थोड़ा अफेक्ट होता है. एंड देन ट्रांसफार्मर्स को ओवर ड्राइव करने के बाद कुछ रिंगिंग आता है. यूनिट टू यूनिट वेरिएशन जो है बहुत ज़्यादा है अगर ट्रांसफार्मर का डिज़ाइन ठीक नहीं है. और ये जो अलग अलग ज़्यादा लंबे लाइन पे जो हम अगर बहुत दूरी पे हमने स्पीकर लगाया है उसको हम अलग तरीके से डिले नहीं कर सकते, क्योंकि जो लिसनर के पास है वो स्पीकर से आवाज़ जल्दी आएगा, एंड उसके बाद में एक एको की तरह यू विल हियर वन सेकंड स्पीकर व्हिच इज प्लेस्ड फर्दर अवे. एंड ट्रांसफार्मर अगेन रिड्यूस, ट्रांसफार्मर का भी कुछ पावर कंजम्पशन है. सो इट्स अबाउट द एम्पलीफायर को पावर स्पीकर के पावर रेटिंग से 10 या 20% ज़्यादा पावरफुल होने की ज़रूरत है. एंड ट्रांसफार्मर को हाई पावर के लिए बड़ा ट्रांसफार्मर हमें चाहिए, और ज़्यादा हाई पावर के लिए अगर हमको लो फ्रीक्वेंसी अच्छी तरह चाहिए तो बहुत महंगा ट्रांसफार्मर लगेगा. एंड अगेन दे ऑपरेटेड हाई इम्पीडेंस, सो छोटा सा लीकेज करंट में हम ये बहुत इजीली शॉर्ट सर्किट हो जाता है. सो एंड अगेन दीज आर प्रोटेक्शन जो हमारे एम्पलीफायर में रहता है. एक सॉफ्ट स्टार्ट है जो
एम्पलीफायर को आप चालू करते इमीडिएटली आप देखेंगे धीमे से एम्पलीफायर चालू हो जाता है, क्योंकि इनरश करंट उनको थोड़ा कंट्रोल करने के लिए वो एकदम इमीडिएटली चालू नहीं करते हैं। हाई फ्रीक्वेंसी प्रोटेक्शन जो आपके सिग्नल है एकदम इनपुट में अगर एकदम ज़्यादा हाई फ्रीक्वेंसी एकदम सिग्नल्स आ रहे हैं, वो उसको HF की तरह वो HF को प्रोटेक्ट करने की वजह से वो उनका अलग से एक प्रोटेक्शन सर्किट रहता है। और DC सर्किट जो है, जैसे कि अगर एक क्लिप वेव फॉर्म है या इनपुट में, या डायरेक्ट एक 5 वोल्ट कांस्टेंट इनपुट वेव फॉर्म है, वो उसके तरफ प्रोटेक्ट करने के लिए उसका प्रोटेक्शन सर्किट रहता है। शॉर्ट सर्किट का प्रोटेक्शन रहता है अगर आपके स्पीकर के वायर, अगेन कुछ एम्पलीफायर में ये सब फीचर्स नहीं रहेंगे, बट कोई भी अच्छे एम्पलीफायर में ये बेसिक फीचर्स होने बहुत ज़रूरी है। अगर आपने स्पीकर के आउटपुट को शॉर्ट सर्किट कर दिया या ओवरलोड कर दिया एकदम, जो अगर 4 ओम का स्पीकर है के लिए डिज़ाइन किया गया और उसको 2 ओम का स्पीकर लोड लगाया, तो प्रोटेक्शन में जाएगा, क्लिप लिमिट में जाएगा। अगर आपका इनपुट या सिग्नल क्लिप हो रहा है, मैं आपको जल्दी दिखाऊंगा कि क्लिप लिमिट क्या है, एंड उसको वापस आपका करंट, आपका जो अंदर इनरश करंट है या पीक लिमिट करंट है, इसका अलग से उनका एक प्रोटेक्शन सर्किट है। और लास्टली इट्स अबाउट हीटिंग। अगर आपका एम्पलीफायर में कुछ वेंटिलेशन नहीं है या आप बाहर यूज़ कर रहे हैं जहाँ बहुत गर्मी है और बहुत से टेम्परेचर, सराउंडिंग टेम्परेचर्स गोइंग अप, इट्स गॉट प्रोटेक्शन अगेंस्ट ओवर हीटिंग एज वेल। एंड इट हैज़ प्रोग्रेसिव वॉल्यूम। आपका वॉल्यूम जो है इट्स स्लोली इंक्रीजिंग विथ as your gain control, different protection circuits. And again, last I want to touch on clipping and why we need a higher power amplifier. जो आपका एम्पलीफायर का पावर है ज़्यादा क्यों होना चाहिए? ये जो लेवल है, ये हमारा सिग्नल ए में आप देख रहे हैं, हमारा सिग्नल लेवल है। जो ग्राफ है, जो दिस इज द मैक्सिमम आउटपुट वोल्टेज कैपेसिटी ऑफ योर एम्पलीफायर, सो यू कैन नॉट मेक generate signals more than this. So अगर आपने कोशिश की, तो this signal is going to get clipped and it's going to start distorting. So this is a problem that this is what you actually call clipping, and the reason why we need to make sure that this does not take place, because आपने अगर सिग्नल को लेवल बढ़ाया भी, फिर भी ये कंटिन्यूस क्लिप होते जाएगा. And when we actually go to the last part of when you're choosing an amplifier for the matching an amplifier to the loudspeaker, तो बहुत बार हमने we've heard of many times that someone has blown maybe a 80 watt high frequency driver with using maybe a 40 watt amplifier. आपके एम्पलीफायर या और मे बी आपने 4 HF ड्राइवर को पैरेलल में लगाया जिसका कंबाइंड पावर मे बी 400 वाट था और आपका एम्पलीफायर का आउटपुट 300 वाट था, फिर भी आपके HF के कॉइल जल गए. सो these are statements are true, but you need to make sure that your amplifier is not overdriven, which is the case that we have seen out here. When you're clipping the waveform, you're actually overdriving the amplifier. So this, what happens is, जब आप amplifier को overdrive करते हैं, ये साइन वेव के लिए उतना पावर जो जैसे 300 वाट है, it is going to be giving you 300 watts as long as it's a non-clipped waveform. बट जब जैसे ये क्लिप करते हैं, it's going to be a waveform which is very rich in harmonics. Harmonics मतलब it's going to create multiple frequency or the fundamental frequency, and these harmonics can be low frequency में हमारा power handling काफी ज़्यादा है, but high frequency में power handling is quite less. So these harmonics are quite dangerous to your HF drivers, and for higher frequencies they come in multiples of the original signal. So जो आपका high frequency component है, ये पूरे डिस्टॉर्शन का ये पूरा या आपका लो फ्रीक्वेंसी का भी हार्मोनिक होगा. लेट्स से फॉर एग्जांपल यू हैव अ 500 हर्ट्ज फंडामेंटल, तो इसका हार्मोनिक विल बी एट 1k, 1.5, 2.5. सो अ लॉट ऑफ द हाई फ्रीक्वेंसी हार्मोनिक्स ऑफ इवन द लोअर नोट्स आर गोइंग टू बी इन द हाई फ्रीक्वेंसी डोमेन. तो इसकी वजह से इसका पूरा रिस्पॉन्सिबिलिटी ये पूरा HF की तरफ जा रहा है. सो दिस इज द रीजन व्हाई वी वांट टू इंश्योर दैट your signal is not getting clipped, and then we've seen that whatever power rating of the amplifier, अगर आप आपका 300 watt का speaker है and even if you're using a 600 watt amplifier, with a non-clipped waveform, अगर आपका waveform अगर clip नहीं कर रहे, it's able to handle even if you're using 600 watt amplifier, there's no
प्रॉब्लम, बिकॉज वो जो पीक आता है, जो एवरेज लेवल, जो आपके प्रोग्राम का एवरेज लेवल रहता है वो काफी कम रहता है. जो पीक रहता है, पीक एकदम छोटे से मोमेंट के लिए 0.1 मिली सेकेंड के लिए ऊपर जाके वापस नीचे कम हो जाता है, which is something that that's why they have that RMS power, program power and peak power for your loudspeaker, which is almost always a multiple, like saying twice and 4 times. So this is how you should do it, and this is the end of our session today. So I hope thoda zyada theory tha. It was we ran out of time. I wanted to kind of show you guys run some questions for you and make you guys answer some questions as well. But well, it's something we always go over time, and it's good because we always have more than 100 odd participants, and it's a lot to talk about. And I hope just one thing, Karan, on the amplifier part was there's been a question about the input voltage switch. You know, you have 0.775 and other options. Could you just touch upon that briefly? So, okay, wait, I have a great, so is there in this only, so it's in measurement, I believe. It was this, I just happened to find it. Okay, I'll just show you. It's on the other, and it had this back on this Meyer sound system where it kind of showed, where's it gone? Hey, it was here, but anyway, I'll show it if I missed out on it. So amplifier ke piche, what you see behind the amplifier, what you usually see as 1 volt or 1.5 volt or 0.775 volts. It is, let me just double check this on the last time. It is, these are all in images, otherwise I know what I was looking for. Anyways, doesn't matter, I'll just explain myself. So amplifier mein kya hota hai, when you having on the input, let me share a whiteboard. So let me just share this whiteboard. So let's say you have 3 cases. So I'm going to draw 3 graphs, and let's say it's we sell this, put this as amplifier ke piche sensitivity is 0.75 volt, then here it is 1 volt, and here it's probably 1.4 volt. Okay, and let's say this level, okay, so I'll draw this is the input, and here we have the amplifier. So I'll just draw this and say amplifier. अभी सबको ये 3 अलग अलग इनपुट, अलग अलग लेवल्स है, 0.775, 1 वोल्ट या 1.4 वोल्ट. जब 0.775 वोल्ट हम एम्पलीफायर के पीछे 0.775 का वोल्ट सिलेक्ट किया गया है, मतलब जो अगर हमारा जो इनपुट सिग्नल है अगर 0.775 वोल्ट है, और लेट्स से दिस इज, आई एम गोइंग टू ड्रॉ द आउटपुट एज वेल, एंड दिस इज द आउटपुट. तो इसका ये मतलब कि हमारा 0.775 वोल्ट के इनपुट पे हमें मैक्सिमम आउटपुट मिलेगा. दिस इज द आउटपुट. अगर हमने 0.775 वोल्ट से ज्यादा इनपुट दिया, इफ यू आर इंक्रीजिंग द इनपुट, लेट्स से वी आर गिविंग 1 वोल्ट, इज गोना क्लिप. ये एम्पलीफायर, ये जो भी ये लेवल के ऊपर अगर हमने इसको और लेवल दिया, तो ये पोर्शन जो है ये हमारा 0.775 वोल्ट के ऊपर ये क्लिप होने वाला है. दिस मच एरिया, जो ऊपर का हिस्सा और नीचे का हिस्सा है, ये क्लिप होके ये क्लिप्ड वेवफॉर्म आपको नजर आएगा, या
amplifier clip protection में जाएगा. So this is what is the amplifier going to do. The same is for 1 volt and 1.4 volt. तो मतलब ये हम लोग amplifier का सिर्फ input gain या voltage gain कम कर रहे हैं. इसका जो let's say we can give now 1 volt out here, which is bigger. I'm just trying to show, assume it's a little bigger. And this is maybe 1.4 volts. अगर हमने 1 volt के ऊपर दिया signal, ये अगर हमने amplifier का switch, we put it on 1 volt, we are still going to get, max. If the input signal is 1 volt, this is going to be our maximum output. This is the maximum output that we get from the amplifier. Now, what happens if, let me change the color. Let's say if we have, if we use more than 1 volt. So again, the same phenomenon, and it's going to get clipped. This signal is going to get clipped. So where would you if you were to recommend, for example, if you're connecting just a EP cable or a CD player directly? So usually a CD player or EP cable is usually from hi-fi equipment. Hi-fi equipment usually has lower levels of output voltage. So I think it is around 0.5 volts is what normal players kind of give. Sometimes it's even actually lower than 0.5. It's, I think a lot lower. It's sometimes in millivolts. So if you're using for example, output of your phone or something, it's going to be needing a preamp to get it up to a line level, or else you're just going to be introducing a lot of signal to noise ratio, because the noise floor is going to be very close to your signal level. The input noise of your amplifier is going to be very close to your this thing. So, and let me just undo this. So the red part, जो अगर आपका signal उसके ऊपर गया, that is going to get clipped. But if as long as it is below the 1 volt, you'll still get. So generally, I mean, he's not asked that, but just to say that if you're using any professional mixer, whether it's analog or digital, whatever, what input sensitivity should they keep on the amplifier? Like I said, most professional equipments are designed for a 32 dB voltage gain, and the output is from the mixers. Like I said, it's never 0.775. All good mixers would. I know that Chinese mixers give very low outputs, but all decent mixers or from a good manufacturer, even in China, they would give between 1 and 1.4. I know between Yamaha and Soundcraft, one of them is 1.4 and one of them is 1 volt. I don't know which one, but you need to check the specification sheet. But so basically, so I'm just going to say that you should check the specification sheet of your mixer. Yes, and accordingly set. That is one thing, but even then you would get to know the minute you're using the mixer, right? I mean, if you're using the mixer and you're seeing that your input is at the amplifier is clipping, and on, let's say your output level of the mixer is coming in the green, you're not really clipping output. Yeah. आपका mixer का output आप mixer fader को बढ़ा रहे हैं, उसके levels green में ही है, और आपका input amplifier पे आप देख रहे हैं clip होते जा रहा है. So you would reduce the sensitivity and I would move it to 1.4 and say मेरा output voltage mixer का काफी ज़्यादा है, and I need to reduce the input sensitivity of my amplifier to accommodate these high voltage signals. Cool. That is one. Another one is to how do you calculate amplifier power rating at different loads when they are not specified? So I would just say that if it's not specified at that particular load, for example, at a 2 ohms load, then doesn't it mean that the amplifier is not really stable? Yeah, I mean, if it is not given, so like for example, this is what in the same paper, I don't know if you guys noticed it, but if I just share my screen again, there was a whole specification of which it was in loudspeaker, yeah. So this is the Macrotech 1200, I think it's by Crown, and you see in that on the left is the impedance, and on the right, it's at different frequencies. So at 685, at 20 Hertz is giving you 685 watts. At 50 Hertz is giving you 885, 1 kilohertz is giving 1050, and 7 kilohertz is giving you 1060. So the power capacity of the amplifier
grows, I mean, it falls as you drop the frequency, it goes a lot further. That means you're not going to be getting too much power at 2 ohms at, you know, compared to at 7 kilohertz when you're using 20 hertz. But then the average, again, आपका protection circuit ऐसा दिया गया है. Let me zoom in so everybody can kind of see. And this is again for internal use only. I mean, if you see the, I'm not sure if you get this on the, maybe they do on a detailed specification sheet. They're open about it, but most specification sheets are always designed to look good. Like, this is what it is. This is, you know, iska itna power. And then you can see as from 8 ohms, as we go to 4 ohms, it's not like if it's 410 here, आपको यहाँ अगर 410 है, आपको यहाँ 820 नहीं है, because आप जैसे ही impedance को कम करते हैं, there's again some limitation that the current cannot be as much as this thing. So these are all measured values. So okay, so ideally just go by the specifications, and if it is not specified, then probably it's not stable at that, or the harmonic distortion is too much at a lower impedance. You can see out here it's written at less than 0.05 total harmonic distortion. Now, if I, is my browser visible? No, it's still on the, Browser is visible now, right? Yes. Okay, so SSA 250, or let me just, any popular model. And so I don't know if they, it at least used to be back then, but let me just see if it is still. So power output, you can see at, let me zoom in. Is it zoomed in now? Yeah. So you can say, आप देख सकते हैं कि यहाँ लिखा है SSA 250 300 watts max, 250 watt RMS at 10% total harmonic distortion, 220 watts RMS at 5% total harmonic distortion, 200 watt RMS at 2% total harmonic distortion. मतलब जैसे आप harmonic distortion बढ़ाते जाते हैं, and you, trust me, you cannot bear to hear even 2% harmonic distortion. I mean, अगर मैं आपको 2% harmonic distortion सुनाऊंगा और आपको you know, if I make you listen to 180 watts having you know 0.5% harmonic distortion, will be like, I don't want the 200 watt amplifier, I want the 180 watt amplifier. So it's again, like I said, these are good manufacturers, so they are pretty honest. They want to look good, but at the same time be honest about the fact that, you know, it is what it is, because tomorrow it should not be some guy, you know, who's educated, picks up some measuring equipment and says, hey, you mentioned this, and, you know, you have this ridiculous amount of harmonic distortion. But tomorrow if they mentioned it, they am saying, yeah, हमने लिखा है that 10% harmonic distortion, but in the real world it's acceptable or not, that's your lookout. But I've mentioned 250 watts RMS at 10% harmonic distortion. So okay, sorry, I actually misunderstood his question. He's saying that if you're given a value at 2 ohms, how do you calculate at 2.7 ohms? So is it? It's not, I mean, ideally it would be a little more than, so if it's at 2 ohms, just basically, let's say it's 100 watts at 2 ohms, right? Yeah. And you know, 2.7 ohms is an 8 ohm. It's like 3 8 ohm speakers divided by 3. So 100 ohm would be, just to give you a basic, it's going to be 200 watts theoretically at 4 ohms. Sorry, it's going to be theoretically 50 or 100. 100 is at 2 ohms, I'm saying. So it's going to be, it's going to be 50 watts at 4 ohms, and then is again at 8 ohms is going to be 25 watts. Yeah. So you know that 25 watts is what it is going to be expected at for an 8 ohm load. So you would expect maybe 75 watts. So into 3. So you know, into 4 is, I mean, when you connect 3 speakers in parallel, you would expect somewhere around 70 to 75 watts at 2.67 ohms. So you basically calculate at 8 ohms and then just, I mean, I'm explaining a theory. I mean, yeah, I got it. It's straight away. I mean, if you ask me 100, what is 100? If it's 100 watts at, it'll be at 2.67, is going to be 3/4 of it. So that's something I know by default. But just to explain the concept that at 4 ohms is going to be half, and at 8 ohms is going to be another half. It's
just explaining that kind of thing. Maybe this one question, maybe if Neville would like to take this one, which is asked that the voice coil, sorry, the dust cap basically protects the voice coil from any external debris going in. Is there any other role, and does it make a difference if you use some other dust cap, like not the original one, if you change it with? Neville, you want to answer that? Is he here? I think he's muted. Yeah, unmuted now. Yeah. So yeah, the main, as you say, the main purpose of the dust cap is to keep, as its name implies, keep dirt out of the speaker. But we also use it to control the top end of the frequency response. Okay. So it has a small effect on frequency response as well. Yeah, so he wants to know if he's not using the original dust cap, how drastic a change would it make in his? He would on a subwoofer, I would say almost certainly no change at all. Yeah, of course. And as you go up through bass, mid-range, mid-highs, it gets more and more important. तो जैसे कि नेवल ने कहा, अगर आपने ओरिजिनल डस्ट कैप नहीं यूज किया, जैसे आप, we know that low frequencies have very large wavelength, so it's not going to make so much difference. But जैसे आप और मिड की तरफ जाएंगे, लो मिड हाई और हाई फ्रीक्वेंसी की तरफ जाएंगे, अगर आपका छोटा स्पीकर है या मिड रेंज के लिए, उसमें डस्ट कैप अगर आप ओरिजिनल नहीं यूज करेंगे, इज गोना बी मोर क्रिटिकल. At least it should have the same curvature in terms of what the original manufacturer designed this woofer for. So if you need to change the dust cap, a similar size and a similar height would be okay, as long as it's not a mid-range. Yeah, अगर आपका similar size और similar height है, लगभग कुछ problem नहीं होना चाहिए. Yeah, and one maybe for Karan, it's not, well, you can answer. It says basically speaker specification sheet में frequency response देखकर और उसमें कितने dB का slope और कौन सा filter set करने का है या कैसे decide करना है? Can you? Different अलग-अलग frequencies में, जैसे कि मैंने, I don't know if I have my smart measurement, but is my screen still being shared? Smart. Yeah, you can see it. But what he meant was like from the specification sheet, looking at the frequency response graph, can you directly? Not. You can't, right? Of only the loudspeaker, almost next to impossible, because the minute you add a, let me just see if I have some. May 22nd. I mean, it's anyways, it's gonna go. I have to find it. It'll take time. So just to explain, from the raw loudspeaker data, it's almost next to impossible to this thing, because आप जैसे speaker cabinet में डालेंगे, उसका frequency response will be again something else. The cabinet would add to another roll off, and you would be you cannot choose the crossover frequency that easily, because you have to also see what you're combining it with, right? So if you have a mid-high, if you have, let's say, between the LF and the mid-high, so you want to know what is the crossover frequency, so that when you combine the subwoofer and the mid-high, you get a kind of nice flat summation. So you want to try and ensure that it's again going to be something that you have to spend a lot of time on measuring and this thing. But the minute you measure, you'll know which crossover to use. You're going to be trying different crossovers and knowing which is best suited for that cabinet. And in conjunction with आपका दूसरा जो subwoofer का cabinet है, what is the slope of that? So it is not just what you're measuring on one side, but it's also on the other side what you're combining it with. तो basically आपको जो भी speaker है उसको measure करने का जरूरत है. वो खाली वो frequency response graph देख के उसमें से आपको filter select नहीं कर सकते. But the most common one used is the Linkwitz Riley 24 dB and octave, because it gives you a -6 dB point of the crossover. So at least in the electronic domain, it's giving you a flat passband. Now, how it contributes for the loudspeaker and the subwoofer, that's another story. But
at least from the adding the crossover, अगर आप Linkwitz Riley का crossover आप देखेंगे, I'm not sure where we have it, but I'd saved some. Okay, so I have Linkwitz Riley out here, where it is 24 dB and octave on the low pass, and high pass is So by default, Linkwitz Riley is a very good crossword use, because at least in जो आपका electronic है, electronic processing में at least आपको ये पूरा low pass और high pass में जब आप दोनों को add करेंगे, अगर same frequency आपने select किया है, is going to be a flat response जो यहाँ 6 dB पे add होके आपको ये flat response मिलेगा. So it's a common, it's one of the most commonly and widely used low pass and high pass filters, especially matching slope. So Linkwitz Riley is providing a -6 dB point, and वापस वो आप 12 dB in octave करेंगे या कुछ भी, but try and keep the same. If you've not made any measurements, try and just use the same filter and the same order on the low pass and high pass. So at least it's a safe gamble to make. But ideally, you would want to measure on your speaker uska combined response kya hai, and then make sure that they both combine really good to give you a great response. Cool. And just a few others. One is quickly on 70 volt and 100 volt. What is the difference in a constant voltage setup? Is this 70 volt is used in is something that's common in the US, because they have a 110 voltage supply, and then 100 volt is commonly used here because you have a 230 volt supply. But again, it's different. They still use different taps for. They use a 70 volt tap. It's again a tap that is taking energy from the 100 volt constant volt rail voltage. So many speakers have that option saying that 100 volt, 70 volt, 35 volt, and yeah. So it's very important to make sure that you select the right one. If your amplifier is running on a 70 volt line, then make sure all your taps on the speakers also selected to the 70 volt. It's easier to calculate the overall power response of the speakers and how much power is being utilized from the amplifiers, because you want to ensure that the total power being utilized by all the speakers connected to 100 volt amplifier is not more than the amplifier capacity itself. So if a amplifiers, you put the taps to let's say 5 watts to each ceiling speaker, and let's say capacity is and if you have an option to go from 5 to 6 to 7 to 8, you want to make sure it's all on 5, and all are connected to that 100. Let's say the 100 watt amplifier and 20 ceiling speakers, so they're all on 5 watt, and putting it on 70 volt or 35 volt would kind of change the power being consumed by them. Okay. And another one, why are isobaric designs not very popular in India? So isobaric configurations, again, it is for constant pressure. They are using usually 2 components, if I'm not mistaken. Again, I think it's more used in home. I think isobaric is ensuring that the pressure remains constant. Naval, you want to touch? You have something to touch on isobaric cabinet designs? I must admit, I've never built one. Okay, so it's again using, I think using 2 components and in more like a push-pull arrangement in 2 cabinets to ensure that you use half the volume, but ensure that the pressure is kind of constant in all this in both the chambers. The 2 drive units have to be identical, don't they? Because they yeah, they have identical drive units. And why is it not used in Pro Audio is because ideally whenever like I've made one for an installed subwoofer, and it doesn't give you 6 dB of more output. It doesn't give you using versus one, and when you measure the other, there is rear speaker really allows the front speaker to work down to its natural resonance. Yeah, that's one thing. And the only advantage you get is the compact size. It's what the advantage is. It goes a bit lower, but doesn't go louder. Yeah. Okay. It goes lower and goes much louder. Yeah. Cool. That puts it nice. Then there's one. I don't know if it makes sense. But
कितने वॉट के HF में हम कितने वॉट का नेटवर्क प्लेट यूज कर सकते हैं? तो आपका नेटवर्क प्लेट भी कुछ पावर कंज्यूम करने वाला है, बट आपको अच्छा नेटवर्क हमेशा ये डिज़ाइन में ध्यान रखेगा कि जो आपके HF की तरफ जो पावर जा रहा है, या ऐसा कोई नेटवर्क प्लेट का पर्टिकुलर पावर रेटिंग जैसा कुछ है नहीं, बट उसके कंपोनेंट्स में लगभग अगर हम 50 वॉट का रजिस्टर यूज कर रहे हैं, या लगभग उसका कितना पावर कंजम्पशन होगा या कितना लेवल ड्रॉप होएगा, क्योंकि HF का लेवल काफ़ी ज़्यादा है। सो आपको HF का लेवल गेन कम करना है, क्योंकि ये काफ़ी एनर्जी हमको बूफर के लेवल के साथ मैच करना है। तो जो भी आप लेवल कम कर रहे हो वो कहीं ना कहीं आपके कैपेसिटर में या कोई कहीं ना कहीं आपके रजिस्टर में ये एनर्जी कंज्यूम होगी। तो ये एनर्जी जो है, यू हैव टू कैलकुलेट आपका HF का साइज कितना है, आपका HF का पावर कंजम्पशन कितना है, और उसके ऊपर बेस्ड ऑन दैट यूल नो कि अगर मैं 100 वाट दे रहा हूँ, इसका लेवल में कुछ हद तक कम, ये आपको वापस आपके डिज़ाइन सॉफ्टवेयर में आपको पूरा हर एक ब्रांच में कितना पावर जा रहा है उसका सब डिटेल्स मिलेगा, कि इसमें आपको कैपेसिटर 400 वोल्ट का यूज़ करना है या 250 वोल्ट का यूज़ करना है, या इंडक्टर का गेज क्या पावर रेटिंग का आना चाहिए, या इंडक्टर का थिकनेस, वायर का थिकनेस क्या होना चाहिए। इट्स गोना बी टेलिंग यू इन योर क्रॉसओवर। आपका क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी क्या है पहले तो, अगर क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी ज़्यादा ऊपर है तो मे बी आपका रजिस्टर को इतना पावर डिसिपेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो इट डिपेंड ऑन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी। It's again crossover design is something which is very specific, like a cabinet design to a component. तो लोग काफ़ी जनरल क्रॉसओवर यूज करते हैं, ये अच्छा बज रहा है, बट a crossover, a well designed crossover will take quite some time। अगर आपका कोई पर्टिकुलर HF है उसके लिए ही बनाया गया, और अपने HF का हॉर्न अगर बदली किया, जैसे आप हॉर्न बदली करेंगे तो वापस उसका रिस्पांस चेंज होएगा, वापस उसका क्रॉसओवर का चेंज होएगा। सो आपका क्रॉसओवर कोई भी चीज के लिए कुछ फिक्स नहीं है कि मैं ये पावर रेटिंग के लिए ये बनाऊं। आपका HF क्या फ्रीक्वेंसी आप कट ऑफ करें, आप कौन से हॉर्न के साथ यूज कर रहे हैं, आपका टारगेट कट ऑफ फ्रीक्वेंसी क्या है, और उसके साथ आप वूफर में क्या यूज कर रहे हैं, तो दोनों का एक जैसा क्रॉसओवर डालने के बाद एक जैसा आवाज आना चाहिए। इसके लिए ये ब्रांड्स क्यों फेमस है? ब्रांड्स फेमस है क्योंकि ये लोग ने ये सब रिसर्च करके अपना सिस्टम बनाया है। मतलब एक QSC ने अपना खुद का एक सिस्टम बनाया कि आप ये स्पीकर लगाओ और ये HF लगाओ, वो डायरेक्ट बॉक्स के अंदर पूरा क्रॉसओवर के साथ लगा रहता है। बट ऐसा नहीं है कि आप JBL का VRX 932 खोलेंगे, उसके अंदर एक क्रॉसओवर वही है, और SRX 725 के अंदर आपका क्रॉसओवर वही है, और RCF के बॉक्स के अंदर क्रॉसओवर वही है। सबका अलग अलग है, सबका हॉर्न अलग अलग है, सबका HF अलग अलग है, सबका वूफर अलग अलग है, सबका शायद 2 कैबिनेट में पावर रेटिंग सेम होगा। मतलब ये 7 to 5 अगर आप देखेंगे, मालूम नहीं, शायद 1200 वाट का कैबिनेट है, या कोई भी 2 अलग अलग कैबिनेट ले लो जो एक ही ब्रांड के, जिसमें पावर रेटिंग सेम है, बट दोनों के क्रॉसओवर अलग होंगे, क्योंकि दोनों का क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी, दोनों के कंपोनेंट सब अलग रहेंगे। Okay, that you're fine to taking 1 or 2 more? Yeah, I am. Yeah. So other one is that in a class B amplifier, you said that it amplifies only half cycle of the input. So what happens during the other half, or what happens to the other half? Other half is off. No. I mean, this input signal is coming, but only one half of the amplifier is amplifying the signal at a given time. Okay, yeah, that's what. Okay, I think the last one is that some amplifiers don't have a parallel and stereo configuration. So why is that, and how does it? So parallel is very easy. You just take a Y cable and make it, right? So by default, they expect if you want to so parallel means basically आपका input connection A and or whatever inputs if you have 4 inputs, you're basically saying that one input is going to all 4 channels, or both the channels is a common input. That's what a parallel connection means. बहुत से एम्पलीफायर में पैरेलल कनेक्शन का ऑप्शन नहीं दिया जाता है कि so there are many options. So one is many amplifiers you see there's stereo parallel bridge. Now
in stereo means आप conventional giving left right, आपने left right input दे दिया, आपको left right output आ गया. In parallel, you're giving one input to channel A and the same input internally is being put in parallel to channel B. तो आपका channel A और channel B को same input आ गया. Now, बहुत से लोग parallel का input नहीं देते हैं क्योंकि you can just do it outside. You can just have a Y cable saying both A and B having the same input, and you by default you can make a parallel input from the outside. So they don't want to add that extra circuitry and switch. Now bridge में क्या होता है? Bridge में you're adding two amplifier modules of the output. So if 200 watts and 200, if your amplifier is giving 200 watts at 4 ohms and you're giving another amplifier, left is giving 200 watts, right is giving 200 watts. So you're telling the amplifier to take the speaker, the positive of from one channel and the negative of from the other channel. So you're combining 200 and 200 and adding the equivalent load impedance. So if it is giving 200 watts at 4 ohm and 200 watts at or the other channel is giving a 4 ohm. So you can take an 8 ohm speaker and say 200 watt and 200 watt together is giving an 8 ohm. And you know there's only one speaker being given. So then in bridge is again, you're bridging both the channels and telling the amplifier that you combine both the outputs and you use only one single input. So आपका एक ही जो channel A का input है, again like a parallel connection, only one input is going to be used. And it's going to be giving you double the power. So एक channel के power के बदले में you're going to be giving twice that power, and then some amplifiers have a separate connection for bridge because it has, you have to take the positive of channel A and the negative of channel B and bridge. It's basically building a bridge for both the output modules together to get more power. Okay. I think just for those who want the recording, please send an email to sales@sonotone.in and we will share the recording link. I think that